Ok. Top loka en nying bul eno. Nying bul ni gilwongo ni top loka. Now dong kele lapeny mukene macak ki boti. Wan dong icano Rwot ki i ot. Lapenya ni, pe angeyo kit ma myero aket kwede i leb me woro, ento cik ye ni Rwot gin ki daa ker me gudde, wek apenye Cik direct. pe ye tutwal nongo ibalo kwero. Ci dong i ot kunu ma itye ma ibedo me aber mot. Ee, pien me acel lupidi tye, lapidi ma dako gin bedo gin ki gwoko daker, lapidi ma laco gwoko rwot. Nongo jo can tye ki gurup gi jo ni tye ki gurup gi. Ka rwot mito kato woko ka lwok ka lwok, lapidi ma laco aye kwanyo rwot kelo woko ka lwok. Ka daker mito kato woko nyo ka yokke, lapidi ma dako aye kwanyo en kelo woko. Gin eni kong pe timme nongo pi kwer pe ber bene rac ma balo kwer nongo pe ber. Omedi, Omedi. Rwot nicakke ma dong lok kom kwer ocakke ma dong yobbe tye kicako nongo jami kwer twero gengo Rwot o ma tye kany pi nino madwong ata. En pe bedo cok nyo ni pe ribo pyen ki meg ki megiwa eni ducu pe ribo pyen pien en pud tye ka cito ka maleng pe myero irem calo cito i mony ka in icito ka lweny pe buto Inyuto mony ka cito lweny pe buto dako? Ka ibuto ki dako lwok pe ci Rwot onongo dong pe gudo pe neno En en lupidi me myero pe gutim gin eno ni. Oh, gin pe acel kara. Ok, apwoyo.